loh, ketinggian banjir terus masuk sampai sini ki. Banjir, insyaallah kelihatan. Banjir piye. 1 meter. Buke wis arep lelep kae. Wes kok kulon dari antar banyune nek sing nekat kae. Kayak ngene iki. Belok ternyata. Ombak. Gepong. Sore nek sing wani liwat iki kendaraan. Seru. Sampai air banter banget kok kulon. Kulon banter banget. Hampir masuk ATM. Terus sudah masuk nih. Satu kilan lagi, sak kilan kas masuk nih. Semoga tepat terang dian. Ini pratetok. Di kolam. Banter banget. Banyune banter kok lor. Buset ini. Jam 10 belum surut ini. Belum surut kayak sakona. Terjebak di motornya wis ra iso ngalih. Jebak kayak ndak bisa pulang. Banyune kok piye iki? Kok belum surut-surut. Udah masuk. Banter bae. Banyune campur kuning ya. Tadi air kau gunung iki banter milini. Jam 10 lebih korong surut. Seru. Lewat pinggir iki lek cemplung piye iki. Masuk. Sudah masuk jadi kolam iki. Kayak jadi kolam kayak. Airnya masuk. Jadi kolam ya. Rasa mulai iki kebanjiran. Kan delok omahmu kebanjiran. Delok kebanjiran. Oke. Yuk. Masuk. Karena ini banget hujannya deras lagi. Masuk airnya. Kayak ngono ya. Kok jadi deras lagi. Iya, dorong surut. Aduh, cantol. Airnya pasang.
lagi nih. Oh, banyunya banter banget. Barusan masuk. Alhamdulillah sudah sedikit surut ini. Es mau mlebu. Kalau banyunya kok kono kolor banter kayak tali. Seru. Seru. Lu. Seru. Kalau kayak ngono serake atau aspal itu buon. Paetan. Nekat arep menerobos. Nekat mau nerobos. Lah, kok yo nekat. Kilo. Menekat akhirnya mogok. Akhirnya. Ayo lah, trail lagi iso iki. Yo. Lolos. Hujan deras sekali. Kilo jam 12.30 setengah 1. Hujan masih deras. Urung surut ya piye iki. Sik buka. Kudu ora turu. Air. Banyu nak mungkah neng emper. Masuk. Oh, orang surut-surut. Kayak kolam malahan. Saya jeru. Oke. Cek iki. Saya medun ora. Airnya hampir naik kurang 3 sentinan nih. Jam kira iki 3:30. Stok kiri banyak kelapa dengan keramik roto karo keramik tenggelam belum surut. Jam 4. Jam 4 belum surut. Gok terke. Nek bane wis lelep.
Disurung. Disurung. Kalau belum surut. Oke, mogok. Weh nggo ban to. Cemplungi ban mending iki. Kok ora kena. Kene sewengi wis ra turu. Terke mogok sih an. Masuk angin. Surung terke. Surung.